Thari jangan nasir kisah. Sengtini kaisa Deputation Rikha faile mane sini ADC amsaini kwbangma kamini mungrok salaijakha buini dofani kubun dofani Kokborok bai tei kwbangma je schools ni mungrok chaya rokhe swijak nogo hingke abo naikol jagya abo no kaham ke naisom jagya hingke aboni bagui chini ADC je authority tongnai borok bo chatio goi no tabuk Kokborok bai jai jai ke jaga jaga o snamnani je parisak try khai tongo aboni bagui no ang thangnai ADC songmari bo je amsaini theke batayo Kathalia Mirza Rajapur amsaini theke amsaini bisingo klainai IS rokni bisingo klainai je junior basic schools je ADC bai tuiduljak ADC bai tuiduljak schools junior basic schools rokni mung baksa baksa kok wanjai bai ba kubuni dofani Kokborok bai swijak tongo jemon Dupsora rok ba nini Suknasora rok Suknasora JB schools rok phiaba abo je Siri City ni theke ringjagui phaimani gangke nini je Tuisakran kami eba kheba Satraifang kami amo haisi aboni bagui na aborok no je Dupsora JB school no Satraifang JB schools tei nini Tuisakran no je aigi Tuisakran hinrengmani tabuk je Suknasora JB school hini je farjak abor no Tuisakran JB school hini teisa aigi ni je Siri City ni mungrok bai kifili tobnan bagui jai jai khenen bagui je duita IS ni bisingo je klainai prai 100 khan schools aboni mungrok no jai jai khainani bagui tini ang deputation runan pai kambai Hingke teke sumu hingke sudu nini amchayo nini amchaini bagui simile na kite kubuna amchai rogo ADC area bo klaijak tongnai tabuk buini dofani Kokborok swijak mungrok no slani bagui amtui rok wan sumung tore tong abo wan sumung to amchaini je leaders tongnai rok borok no ma wan soknai tei nini je sini je leader tongnai rok borok nang leader ang khaklai borok wan sogui tongnai phiaba ang ani amchayo ang puila satiok rak khaisi khainani bagui